Ajde, svi, pomozite, nema ko pivati Dalmatinaca. Grdoviću, di si danas? Ništa bez tebe. Svita zamozili glave da. Ajmo! Dalmatina sam, tu sam rođen ja. Samo more zna da je volim ja, dušu Hajduka. Dalmatina sam, ovo je moj dom. Daj dresovi tamo. To su moji didovi, davno si grobaci, vezali. Ajmo, nije važno, Manđurkić ili koji. Pa pivajte mu Dalmatinaca. Samo jedan mali trenutak. Marin Jankov se izgubio. Nalaze ispred nas, izgubilo se dite, pa evo, molit ćemo roditelja dođu po njega. Marin Jankov. Dalmatinaca, tu sam rođen ja. Kako se zove? Plavo more zna da ga volim ja, bilo Hajduka. Dalmatina sam, ovo je moj dom. Tu su moji didovi, davno sidro bacili, mene vezali. Kad bi ja vama rekao koliko ste vi mene usrećili, ne bi mi vjerovali, majka. Srce mi je puno i stvarno hvala za ovo. Vjerujemo. Napravili ste stvarno jednu fantastičnu stvar i mi smo vrlo ponosni na vas i ipak je Split najveći grad i nismo nikad sumnjali. A je zgodan, majko moja.